Kwanya koria avocado eburukaine omogati? Kwanya gosomerwa ebuku? Ngosomerwa nde ekanisa. Ebuku ekanisa? Kwanya korwa onywe orie omochere oburukanie chidengu? Ting'ende. Oroche oranyore omonto okoira buna abwo kwarwa breakfast, breakfast na etibi, lunch dinner, na okoragera eng'encho gete, ng'aki oroche oraigwe? Nogoke gose okorora agotesete? Nonyuomire? Kwanyorire monto? Oroche oranyore omomura egesora, ogocherera inche, okong'icherera. Ogokoira ase konya goikara ase ebirogo mbire biacha ebi, okobatebia enchoka naende kiagera Ya plastic. Ebirogo ebi ebitoto, konya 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 kobiroreti. Yaya nkeri kia omoito nkorora. Ase obaseti. Noanche onyore omonto bono agokonye. Ayio aye. Noanche karanche amanye komanya. Gose nkoramanye ase are. Norereti gosoka. Gosoka. Konyora esweetheart egesusu. Erabwate. Egento kende, naki aotete obogima bwao? Inche, inche nkorora minto mbuya ande, igo rende. No- noanche omonto akonyore, yaani noanche onyuomeke. Onyore omonto iga, mokogenda more relax nere, mwanya kogombania, ng'ai obogima bokoenda, onye na omogati mwaria amo, onye ne yaani nonye na ogotara, twaratara tore amo, noanche? Twatara mpaka inche natora amo? Eeh. Saa ere naro konya gaki nkorigia. Eh. Eeh. Gaki omanyete igo ogoseka, kwambuturana, enkoro yagenda ekiongo chiira, Eh. yachia kogenda iga iga ebackbone. Ao. Ekero egocha gocha iga, ai. Bono egento nabakanire, nkase ime ng'ai ekero. Nkase ito, ase ito mbonchari. Ehe, bonchari, gose ng'a Okemenwa. okemenwa, ooh. Aye rende? Inche nkaire keroka, igo nde omwana bwa abagetutu, naende enchogu. Keroka, aye gose abwo noo ntagete inche ng'ende keroka etaoni. Keroka. Ase etondi sabe omanyete. Tari ogotaka gwoka. Eh. Kararigie nonya na eng'encho yoka inde. Nonya naye tokogete. Ore smart obeke esuti. Tiga bono ekero tokorwa oo togende nyomba bono. Ao. Obwate enyomba? Eh. Inche Obwate bono chibesa? amang'ana buna aya ye chitibi. Obwate egari? Eh, karatiga amang'ana ye egari, amang'ana buna aya ye etibi bono goikaransa iga, ng'a korora Obwate gose na etibi? omopira, korora gose na Arsenal, gose korora na ekiang'o, ebi mbiyo. Obwate etibi? Inche riria otagete gosomera apari, igo nkoria amang'ana amange. Ao. Igo nkoria amang'ana aria otamanyeti amaya. Iga bweka na apari? Eh, gegotoka entertainment, Eh. gaki nkora iga gaki. Ao. Gaki gaki gaki. Eh? Kei, ekweri. Kei. Ao. Onye namang'ana amaya. Eh? Saone Iga iga. aye, Nyasaye iga ababangete, eng'encho tokonyora. Kwarorire? Igo bono aye tonya gokumia. Nonya enyomba ki nagotigire nkoenda eche, nonya ne ene ensemo yogotara, igo okonya bwenchoi. Igo nainche nini nagotenga. Yaani okonya bwenchoi, eh enyomba, Eh. ebwate ebirore, Eh. gogosuka gochia, Aye noo ogotigara okona gotenga ebirore ebi nana korora gose Yaani ninche ngochaka nyomba, gotenga. nyomba ekero nachire ase abana nagotigire, Eh. nyomba ere amaritati oka. Nyasae one. Okoenda ekona eye kwerigera. Kei. Eh, Buya aye pi omaete. Lakini, rirorio naigwe ng'a nkonye koria avocado, Eh. eburukaine omogati, Eh. aye, riria naro nangokora ng'a kwabweire. Gaki mbuya. Nyasae oro nomonto bw'ogokumia. Natakaire. Intware kwanza ogende orore enyomba, orore ase emenyete iga, naende omanye koirana. Bono igaa yaya, toroche ase eng'encho twaumerana rero rende, nagwanchire naye kwang'anchire, bono twanchanire, bono togochikana cheng'iche, egere rende toche Inche kogenda. natagete iga, okogenda iga otobe ogende origererie enyomba buna eye. Igo nobwate enyomba? Eh, enyomba eywo nkonya gogotogeria, eye eye teri mwachirani. Eywo Tindi- eywo tari yare ekare tindigocha. korwa, tari America ekare, eywo iga ang'e aye teiyo. Tintageti ng'iche nyesiomeri ng'irane, ngocha nyesiomeri iga, Tomenye. tomenye, tomenye rioka, Igo bono, tochake obogima, igo bono ntwa ntware nkai kore bono gochia gochia gose gochia? ngochia nare gochia. Ngochia. Bono, enchera eria ribaga onya gotira egetiro kagoete iga, togoeta iga, aye ompirie ng'a kogenda gochika. Naye ogende gochia echiro bwesi kore. Tiga inche ngotebie ekeene omanyete, tiga ng'ende iga. Ase eng'encho twanyorana, nase gete kware gochia. Ntware koenda iga, obe buna omonto okorigereria enyomba ng'a eyio, basi ayio inche nonya ogende kore egasi yaye tumia chumbi. Ora yaani orarie osiomeri ng'aki eparapara nere eye ekoenda gochia. Igo ng'ende nsiomerie eparapara. Eeh yoka. Ingocha gocha nari ntachesire. Ntogere koenda. Aba ne echiro nare kwenda. Omanye gonkoba gochia echiro. Ogwetera iga, aye oenderere gochia echiro, aye inche nkorusia. Tori gonkoba gochia echiro? Eh eh, aye bono gose ogwete, eh, intwe hapana. Nimbara sana. Tara noroche nonya ne rikori eri. Omochani oria bwate buya buya ebitunu na ebitoke, abande bakonyora mayoko. Aye. Intwe seito tata, nonya na oyo, nonya na oyo atoriete oboremo. Oboremo bwaye bono tokobera aa. Atoriete bono aroche intwe nabatenenku. Tiga tata. Kebenchegere, kebenchegere. Aye nebitina gwachire. Soka goteba amang'ana amaya mbwate rero gaki tiga nomanyete nomanyete lakini ai yaani omonguru rero ondorekaneirie ai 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 tiga ai Enchera nyigwete nkore goaka ndi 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 nanyorire eh, mwanchoririe amatuko Wanyorire chibesa? tegerera nkoerese nanyorire Achigari. nanyorire nanyorire sweetheart we yaani mwanchorire sana Kei, ororio. naenda kwangu na Araria, mimi araria agakwanyora gochia. Nanyorire tegerera ngotei. Nanyorire yaani gaki. Tiga. Narore ng'a tiga ndaraminyoka ndaragotebia. Gaki. Kei, oyio omonto ki oyo bono kwanyora? Enkorongo tonye. Kei, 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 Rurara kei, kei. enkorongo tonye. Inki? Naranyetinga. Naranyetorera enkoro yane tetonya. Dai bono, dai bono, dai bono, naki akorokwa? Nonya na erieta obogete nantebia, Eh. nonya na erieta tantebeti. Inche bono naki okonya. Nonya na erieta ting'anyeti antebi. Yaani gaki, omosae gete buya iga. Moke buya iga yaani, esize yane size ten, yaani agosmile buya iga, ontebia ere bweka na eredio, abwate etibi bwoye. Anti ande aragotebia ebinde, ontebia buna ogoonchokana na mwaye iga, unajiona ndani. Lakini gaki buna oyo bono noche omenye gaki. Tegerera ande aragotabokeria. Hee, bono ontebia yaani, ere bweka. Kare nyomba tokona kobeka redio. Yaani mpaka nara oyuso oyuso yaani tiga tonta inkong'ira are ong'ira baka bwoye nabwate enyomba nabwate enyomba nabwate chibesa nabwate egari nimeangukia Magoma, magoma. Etabia eyio obwate oroche aye nochi komenya eye. Tiga ndaragotabokeria tiga ndaragotabokeria abegete esuti esuti Bono esuti kwarora ebinto ebi bwana. Hai gaki Eh. abegete esuti smart iga Eh. yaani gaki obwate amatonto iga Ebwate amatonto? Eh. Alafu bono gontebia yaani agonkora yaani imbe smart, ntebie etuki, yaani gaki ebinto ang'erete eh! Aye! Mpaka narora mwane na amaiso, lakini tang'igeti ororo, yaya. Narora mwane na amaiso, kwa umbali ong'orokia ng'aki noroche eria, ng'a aria noo mwaye. Bono nakogaira rende nakworokia mwechirani yaye permanent. Takong'aina. Takong'aina, takong'aina, takong'aina. Egento ngogote ng'a takong'aina. Yaani Tomomanyeti. Yaya ngotebi rieta aro rieta, rieta timobwateti lakini tori gocha koumerana naye weekend naende. Togocha koumerana ewiki ende yaani bono ang'ire ontebi. Nagobatebia nabatebi, bwanchani mbori gokora igo. Naki bogokora? Bwanchani mbori gokora igo baminto mbori gochaka igo. Ah, eyio nendamwamu aye obwate ande aragotebi, ontebi ache aretere bamama chiombe, Kai. Yaani egari yaye ontebia nero togotara nere igaa, yaani tokomachi, ka tokoenda ekanisa, Eh. roche, Eh. echiro, Eh. yaani kera ase, Eh. tore komo komo, Eh. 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 Na bono ntware amache nere, roche rikori rigotirimboka riiri one rikori gete twaetera igo ong'oroki ng'a nogochisoba rikori riasoba iga, Eh. bono totiga rende agakori ako kaye ngakanyerere iga. Eh. Bono rende atang'aine, ana komorenda yaani korwa magega yaani agotacha, Mm. gaki gaki tiga ayio. Aye, mana- Onye ndike omonto arenge okoranga namotebia. Bono aye ogokwana kemonto kwangosa. Yaya, yaani konanga nere naratogerwa bono ase eng'encho atarenge nere omosani one naende omosani one ore bono, naroteba ande aragotebia naki oigwete bono. Ah, inche ase nkumeti, nochoke toboe. Netabia eye obwate. Etabi natiga. Gwatiga okonywa? Eh, inche nachakire gotiga yaani nonye ekero twagamba nere Eh. gaki eh, nare kogamba yaani smart takomanya gose nomonyabiti nande. Igo mbwanyekire omonyabiti nore. Ninyemanyete aro nakanyabiti. Aye tata, aye aye gokwaboera tamaiga. Yaya, lakini nanyorire bono esweetheart Eh. bono Kabere timocha monyore abageni, yaani agocha abegete esuti. Kenyoro Gocha gaiga ng'arike. tobwate oyobegete esuti. Gocha ng'arike bono. Eh eh, nobwate esuti. Eh. Ogita. Nobwate esuti? Eh. Sawa, ere kara ki? Eh, black, black mbwate. Black eyaye yarenge gose onye ne chinyinga akabwate. Eh. Eyaye yarenge ekara gete iga. Lakini rende, Eh. Gwatete onyoreti Erieta. Rieta. rieta riria tinyigwete lakini antebia isobe ere gochia keroka. Lakini antebia ng'a nkoratera are, antebia nkoratera are. Oyo noyo okoratera ere nabo ndamomanye. Lakini rende it's okay. Inche koki inche tiga nkoganeria amaya. Ogontebia congratulation. Gose naki nagotebirie tiga nkoganeria amaya lakini obutore eperepere. Eperepere ero nkonacha ande iga yane inche nanyorire yaani riane. Aye tokire tonya kominyoka minyoka naende onya goteba tebi kera omonto nkourwa ore omosacha naende. Naende bata bono nkorwa ore ekero naende ominyoke mpaka monchiri. Lakini tiga kone biane omosacha, bono nong'ure. Yare koba nke monto natebie, nabo are kong'ura. Aye nomo naki bono rori tiri gotebia bakungu, na bisakane tiri kobitebia. Bono ogochi gotangaza. Abasacha ngotebia, abasacha ngotebia, na inche ekenyoro yaani ni chifiri Omanyete egento nkere otana getana gogochera yaani how do you feel in your heart? Nabo bagere kwabe barimo. Omanyete egento nkere keragochera Eh. buna emiujiza. Eh. Gose buna endoto. Kwana korota gati, kwana korota ng'a okoria echabati oche gotaboka onyore oraire kabisa igo obwe ebisiti borangeti okobotakuna. Sawa, kwana korota? Iyo ndoto itakukuchia siku moja. Yaani buna inche ndoche ng'a ne chindoto, lakini nekeene. Omosacha achire gogokatia bware. Aye, omborie erieta yane gokana aye! Abare agotebi, bagusii batete ng'ati, omosacha bware mokungu mokungu bware, mo yaani mo Ng'aki omokungu bw'ang'e na omosacha bw'aare atagete? Omokungu bw'ang'e? Omosacha bw'aare atagete. Bono Gose oyio omosacha bw'aare, yaani ng'aki bono gaki ekegusii keria, inche ngotebie egento eke. Karang'eresera nari nkomanya. Yaani, omonto ore aare, eh, omonto oramomanye, gose bono buna bono aye oyio arwe aroche gokocha gokonyora, tamanyeti tabia yago. Onye ndiria amanye etabi yago mama, ngware goetia mono. Gwateba nomomaete? Ah, ndi bono okogenda. Gose ekero agocha gocha naende togende bono toni tori Ndi koumerana. agotebia agocha. Aye aye nanyora otagete komanya baka ng'a ning'o. Eh, ndi agocha inche ah, okomanya Nonye korokwo- rituko obugete nategerera, lakini namotebereri seito. Bono ndimo okumera naende eria kabere. Lakini ante inche ngocha kogenda sobo. Eh, eh, ndimo nkaima ogocha ku. Tinkogenda sobo aria ase ang'orokia enyomba. Arari. Enyomba eria ang'orokia gose nabo nkogenda mpaka. Goratiga tagotebi ase mocha koumerana. Tagotebi mokumerana. Tinyigweti buya omanyete omogoko ogondi baka omogoko ondi bwa ewiki engima. Naete ng'a yaani enchera nere oragoke. Abana gwankorire ekebare. Yaani ng'a titomanyeti pi Omogoko obwate. Korati okoira buna omouko tu ogotamboki gwa epaara ogotamboki gwa epaara oteneni gwa epaara gati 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 ase chigari chigoeta. Naete okong'ita omoyo igo. Eh, tagotebeti ndimokoumerana. Takwete nakwana namba y'esimi yaye. Tabwate simi narora. Koranga ninche namoe eyane. Lakini banto mbaumerani mbitunu bitari koumerana. Bono bono oino oyo bono oyo mosacha ogo. Bono oyo gose mosacha ogo. Eh? Bono eh. Omanyete tiga goseka. Omanyete natogoseka bono ngotebi kwamanya gochaka goseka. Ndimokoumerana. Rituko ndiro aye. Tagoseka. Rituko ritabwati, rituko ritabwati isuko. Rituko rie echiro buna nari narenge kwenda echiro, Eh, eh. nabo kwenda echiro tonyorane. Ituko ki? Bado tumanyete. Obuya nimaete sobo, nimaete sobo. Tinkogenda bakorora mbora. Oragenda rero minyokigu. Bono naki okogenda sobo otakomanyeti. Akanyuomete. Aki magoma gaki, magoma tiagonkora. Achi. Tinkomomia kimoikere. Ah, wa. Magoma tianda kobori. Omosacha okwanyora omosacha okorwa ase arure, kwamoumera nchera. Kwani ere mbaboeta. Okoega, gwancha. Yaye oino. Ekero gwancha, omanye gochaka goteba ng'a Nere nang'ancha ere tagocha kondigi. Nere nang'ancha ontebi ng'a lakini bono lakini bono aye ng'a kwanywomire. Ari gocha kong'oira ende mana koba marege. Sawa. Sawa. Aye bono genda omoganye. Kero gose kaiga gose na nanyore omosacha. Eh, eh, genda aye omoganye. Ase ngocha gocha arache kong'oira. Genda rende omoganye aye bono. Ngori obwate endamo. Ah, yati bono ntware endamo amo timbo tinywome tinyi. Aki magoma rero kwambekeire era gwacha. Bono monto monto tamanyeti ng'a ndi bakumerana na omosacha oyo. Omosacha oyo omonyora tamomanyeti, tamanyeti nonye namba ya esimi. Bono gaki anyway ah wa magoma lakini omongwana oyo ogochi ogo ng'a ngotera are kare bweka omonyene na ereti nyomba, ng'a gochi keroka. Ng'a ogo ng'a obegete esuti, ebwate amatonto, oyo na embarambamba bono, mpaka abe embarambamba ekero aramobori. Magoma rero onkorire ekemanyererio ah. Halo, aye aye gwasi ng'a ng'aki? Tata anyigwete noo noo kwarenge round aa, inchu, ng'ai gwaikire? Irana bono minyoka gocha aye minyoka gocha aye nko minyoka gocha ngotebi egento gete bono iga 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 kere very urgent, eh, eh nonde nyomba aye inchu, eh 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 eh. Aya, ah wa, tiga inche naramotebia. Ineba nogekare inche onde onchiri tarera amaguta baba indi nachagete eke kenyoro eke gegatagereti maya nangotara na amaguta eh dani ngotara na amaguta naende okong'onia live live ase ase abanto baito ba bagosubscribe baba tata baba bang'ainire pi inche tiri gotara na amaguta. Onye motete more gose gotara tindi gotara na amaguta gaki eprovement eye. Inwe subscribe. Rituko moranyore mbwate amaguta rirorio mwanche. Everyday kende gionsi bago upload, subscribe, like, share, abasani barore alafu moche mombeke bono kotini motebe kweli eh, onchiri ngotara are na amaguta. Lakini rende amaguta ngai mwarusie ero mpaka montebie. Odia! Aye kabanjagara. Nyomba gwasiere. Tata tagete Gwakire kinyomba. Gwakire kinyomba. Otagete gosoa omorango one nyomba. Omanyete gwakira kinto na omosacha ekero agokung'ata akoita oo orimo. Kwarenge okire kenyomba. Inki? Ng'ai okoru ng'ai okoru tata aye omosacha Aye tata gose naratarire. Naratarire. Kere gose nanyuete nonye ekenyoro eke. Eh, ngai, intwe buna abana abanto ba enchiri, Eh. okonyora tokoruta ruta enchiri, Eh. ase abanto baria tokonyara bagoika kanisa. Inchu. Eh. Soa gocha ndagotebia By ere. the way, Soa gocha ndagotebia. Inchu gocha. Torusi korota aye inchu. Isiete. Eh, eh. Ng'aki ng'aki. Mbuyande. Omanyete naminyokire, lakini naye agasimi kao gose ne eriso niobwate kabwate eriogi rigochura. Yaya bwana. Tinkoigwa buya buna kware Yango tebi ng'ati egento nkere giankunire enkoro bwana. Mm. Enkoro. Eko buya gose obobe. Ndimanyeti inche gose nobuya gose nobobe. Lakini bono nachanga kumenya tata embarambamba buna okumete erieta riao rikumete korwa iga mpaka USA. Iga. Yaani igoti igo gwacha ogaticha pi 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 bwango mbori kong'usa amaguta Ah. yaani ekwerende omotugo igo orichire pi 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 tori korengera. Ng'iki aba. Eh? Ng'iki aba. Embarambamba. Ah. Yaani igo gwacha ogasareka pi pi pi, igo kwarora ng'aki ekenyoro eke iga, ekenyoro eke iga noo kwarora ogocha gotara tata gaki. Papa. Naki barang'ainete? Eh? Naki oyo? Aye nomonto omonene bwana ansigete bwana osikire abana, abanto abanene, abagaka, igwe ne esuti ime igo obegete oyiete yaani orichene, orichene. Omanye gocha gokora obosa omanye gocha gotoa obosa bwesa kweri. Ngiki aba. Eh? Ngiki aba. Monto okwa. Omonto okwa, ng'a omwarenge nere 30 minutes chiaye. Mwatari nomosani one, tindi gotaka nakobisa omanyete. Yaya, ebinto mbire ororo nko- ngotaka ngochi korigereria, nanyora ng'a ng'aki, ngotoreti ore town buna abanamuziki naende nkwa ah! Ekwang'akeire esimi, Mm. narora tiga amenye gocha. Tata bono inche, bono nse igo nakwakera okoba ngosigete. Ngosigete sana by the way. Bono, obongo bwabo bwacha bokaricha. Ah, bwana nkarengereria bori kai. Bokarengereria aria. Tokorama omosomba gaki. Yaya, enchera gwaetananire gwaetananire omanyekanete korwa Kenya ne chinse chia isiko chionsi ibi, Abasani abaya. nakagerete gose nokore gento kenge ke- ke- kere gwakora. Nkereki. Eh? Aba- Omosani omo- abasani bachakire komo. Next, bo- bo- chidakika sarasini chiaeta chiaetire, ng'omwarekane. Gose no omosubati getumera naye. Eh? Ogontebia ng'a natete konywa. Omosubati getumera. Omosubati momanyire. Ah. Ekiao. Omosubati tata Ori mosubati omino. Konyuoma. Antebia Mm. atete konywa. Konyuoma. Eh. Ehe. Alafu Eh bono rende twakwana iga. mwakwana kwamotebia ng'aki aye Eh namatebia acha twaenda aroro ase emenyete. aroro ase amenyete. Eh. Tiga ndake nkoerese ngotebi, kwaraboria ase omonto arwete, kwaraboria ase omonto arwete, nkwarenge korararigie advice buna bono inche omanyete ekebenche kere ekenyoro eke iga kwarache oramborie ng'a ng'aki, ng'aki tata ng'aki abanto bane maiga bare, mosubati ng'aki nomanyete enchera bono iga agotangasa, nomanyete enchera aminyokire gocha? Agotangasa naki? Mboratagete goteba, mboragoteba ng'a ng'a onye ore omosacha omuya, onye ore omosacha obwate chibesa, tata naye, oragete. Ng'ai kwache kwamanyera? Egento kwakora kere ki? Ng'ai kwache kwamanyera? Gose nache baka? Gotabinya kabaka iga iga noa noa orore iga bono iga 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 iga. Iga. Eh, agotebi ng'aki, abanto kwamogai naro, ng'a ng'a ng'ati otenengete, ng'a ng'ati obwate chibesa ebenki ng'a bono nogorete amaremo, gaki oramba bwaki Abana goteba. Eh, agwetoki serious. Bono mbobe ki abwo? Agoteba, omosubati oria ekenyoro eke, tota, mosacha ki otara otaraeta omosubati oria? Mosacha ki? Mosacha ki? Inche bieka iga, inche bieka. Nyarese nyigwe. Inche bieka. Nyarese nyigwe. Omosubati ori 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 moko ori mogokonya. Aya ori gange emesie esimekire ange nomosiko ange ne esukuru. Ori tagweti morero ori. Ori okoira ekenyoro. Kinarora ng'a nomomba ore. Aye ne pretend ebe. Ase gese ogete korora ase ya pretender, ori togoeti morero. Nkwarora ne enchera yoka agotara? Eh? Nkwarora ne enchera yoka agotara? Eh. Eh? Eh, DJ korigereria, Eh. lakini natang'aini. Ase ori nomobe bwana. Eh, bono karati, Eh. egento kere kwang- kwangosire, ng'oria ange emesegi simekire ang'e na esukuru. Kera omonto akanya kori. Eh, ai! Koratiga, iroka iroka kwanya kora kwanya kora o- naende o- emesegi esimekire ang'e na esukuru, naende abana bakogenda ororo, preps. Eh. Preps. Eh? Yaani tiagotebi ng'a bono yaani kera omonto kera omonto agosoa ime Gose onye erio- erieta ote komosaria. tari rieta Igo mwara posine. tari inche Tari Anagotebi buna akororekana. ase ekenyoro tari buna akororekana Mm. ase ekenyoro ninche bieka abasacha bonsi pi bare ima mosubati oyo tata ba abaramoegereire oria ere bachakerete tata oria togoeti mono aye tiga tiga pi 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 bianya gotaka tata bobe obogima Sawa bana. Eh? Ogure. Mm. Yana bongo gwaka esabu. Oria togoeti Bana igo. oria obobe bwana Mm. Eh, oria omobaya. Mogoro baka ko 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 kori kwerenda ko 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 tunywe chai by the way. Ah, igo Nche nkogora. Nkore gaba gaka. Eh. Nara kwa chisukuru gete chire ibere iga. Eh. Ndokwana after that. Sawa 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 aye tiga akore kwerende tobasa komanya ng'a tiga kintakwa kende nyomba ake yoke omonto gesa agenda nchandegete mpaka etono Okay. Yake Omonto mani. nomometane. Eh, ntomanyete mokande omonto naye gaki ombaramba mono otagete gwekona. Togotumia erieta omokao bwanto barase koigwa buna intwe abasomba tumia erieta omong'ina. Aye omong'ina na omong'ina ogotira bwana. Omong'ina one. Yaya, Eh, ori gose mokane, omosubati. mokane, mosubati mosubati omino. Kei. Anyway, tiga tang'u- Aye tiga tokwane. Eh. Obotuko obuya aye nogochi korara. Aya. Aya aya aya. Sawa, sawa. Pamoja ng'am. Eh. Halo halo wawa abagusi kachonjo karada eh? Hapa hapa tuko Gusii Nation TV eh? Ukipenda subscribe, Like, comments and enjoy. Rock! Emblamba mwenyewe. Halo halo ya YouTube channel. Gusii Nation TV. Tuko hapa na kina Kemuntu kwa raha zetu. Haya.